Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaxare toranta xay. A ɲaxinte ɲi yigo ayi. A da yaxare tana muru a ma kona danganiya. An ga da ken kona danganiya. Haro ga ma an digame kusu sagandi, digame ke mande penni ke ayta. An da jarage tana an ta ga da kebe dabaranga ma gemu. A ta an ga taxu nan nan taxu. Walla a ti ya moxo be gallinga nan na ken dabara an ti alli kattanga an nan jokka ɲaxunga kenga hexa. An ga ɲokkun ŋutu a ti moxo be gallinga nda an na kenya an tan kenga ɲokkun ŋutu. Yere xunni ya gan kempe yere xunni kundo. O watini an ɲimme nda ɲaxun bugandi an nan xawa an na a na burun cagayya. A ga na gara sugandinde kinanga nanti sasa kata a ga linganda ɲokkun ŋutu a ga linganda xa taxu. An ga na ti ken ni ke ɲokkun ŋutu a ɲana an na yaxun na burun cagana ya ken. Xa kelli guru yeti minna xayi. An ga daga ɲokkun ŋutu. A soro nga ti Alla nta yokkun ŋutu kondu de. Mina tirindiya. I ga da tirindiya ga ti i na wara na ɲokkun ŋutu i ke me an da ŋara. Yalla ga na digame ke ga saha kundu isu i ke me an da ŋara. Ken bire ken di wara fahamu a ga ta na ɲokkun ŋutu. Ma ɲaxo nan tara sugandinde kinanga an ta na ɲaxon bugandi a wureni a i da ŋara boyna da ke ɲa koy soro nanti i ke me an da ŋara i na ŋara na ɲokkun ŋutu. Ken bire naburu suge en taxanga ke digame xotten na do kite be jongintenga yella an na naburun cagana yi manta naburun cagana yi. Xa hube ga xo mananti mandagante ɲana ken da keta diga lemmaxu do ho hotana i sengete da tippe hiri. Sengete ran taxa tihini na ɲa illin coxo dey. A ɲa nke ɲimme nda ɲaxun bugandi ba. Oro kiti hillandi ke a di kata. Ma ke ɲanti da ŋara ba. An ŋa li dan timme manga yaxini yigo tana i ho hon taxa xana xa. Sumpu be ga xana xa ke ɲana xana xa ta ɲeme. An diga lemmaxu yimme a dagante heta danganiya. Bal harandan taxawa masala yimme a dabarni. Boyini yaxallen xaso ɲana xay. Alla wa yanna hare ŋaray. Lemmu ku dangani a ga na i ga xore ga kiɲa digamu yeyi. An na telehonte xidi habana me kuɲi. Haben xandi jabi. An na teren kandi lemununga. O wa konno biras nanti yaxallen xaso. Xana xa tampata me diga lemmaxunga. Yo, sumpu tana be ga xana xa ken ni ke ɲa yi. Xa nanti ta mare maxunga o na xa keta, nta ɲana mare mbure yi, bire so na ɲame kuɲini, o na ɲaŋana masalana, a dagante heti, wandi godo wandi yaxare na xa sakkati ke yaxallen xason pilli. Sakkati ke yaxallen xason pilli. Sengete da tippe hiri, wandi yaqqe ɲananga, wandi kine ɲana kenga, ho hon taxawa xa ɲina xana xa diga lemmaxu yi. A ganta haju, a gana xere xere waxati be. Lemmu ku i bira don xibare, mi fetu fatade, ma kundi mino xawaran dagana. Alla way haren xinayi. Ta ɲimme digan xannen ŋa kenga. Yaxa masalanŋen ken do hari me kuɲindan xoraxu ke anta gemme. Wallahu ala wa alam. Bade hurin calle ɲanda xa ɲi misiden noxondi kamme ŋarini. I ti na huren toxo misiden palle banŋe. Xana sallayi. A na i hure ke wa taxa halle. Ti almamin taxan callayi salatul ghaib ɲani, salatul ghaib. Nan calli hurenga haraganta hellanga salle. Keni xataw ɲayi de. Keni xataw xore ayi. I ɲi xawanta hure kerondini miside ɲa noxondi. Xa ga wuta sallini. I ɲa walla halle, yerra xa wuta sallini. Xa wuta sallini, i na riti, i na tabba taxa kani miside ke yimme noxondi, xa pampatana xana sallay. Naam. Faren calli Saadiya misiden noxondi. Sayba yogo fati, faren pati halle, faren kagumu ku, Uma Aisa di kapalle mo, i ti na riti in calla misiden no, soronga kawa kenga, faren ti soro ku jomungu, Aisa ti soro ku jomungu na de, faren masalli Saadi noxo su ya ganta misiden noxo ɲa diya. Kenda koy, lojurun do lixiyen dangani, hurella wayri ni misiden noxo na xana sallay. Bal nta Europe ntu xa wo ko Amérique yere xunne. Hurin callen cu ɲana misiden noxo ɲa di. Hurin callen cu few. I na huren toxo sella ɲa kuro salla non na maxa telenga i sallen noxondiya. Sallen ga na salamu alaikum bane ta, i na hure liti, i na wara kane. Mimbarin karanga, almamin na sigi, soron na sigi a halle miside ke noxondi na sallay. Xa na huren toxo halle xa kun nan calli. Ti ken ni salatul ghaib. Salatul ghaib ni a sere be ganta hellanga. Jamane tanai. Ken xa xadi to anu me suxe nga da battenga. Naam, Allahu a'lam wa a'lam. Naam, an ɲi salliniya, a texuyen danni, an xusa jimmini salle ke noxondiya. Ken kita na kam moxo, o na ti yige ma minne, to ano nge mo xanne ɲani, nanta i na sallen bonondiniya. Yigen do minne, a na sallen bonondiniya. Farla digan bane to anon ne, Ibn Qudama da ko, i kitaben noxondi Al-Mughni nanti, to anan cuna ke ɲa kono nanti farlandi, an ga na mini manga yige an callen bonnowa. Nahila da me soxe litari. Ken xa xadi, to ano majority manna walla nanti an ga na mini sallen xa noxondi, an callen bonnowa. I wara riwaya gorti nangir sayban yogo nanti de i minni nahilan callen noxondiya. Farlan peti de. I gonda dawabitunu lay nanti, yalla gana ɲi texuye nga nan bitta buru ma gan toro nan kiɲe degere goy, an nan calle ke kutu, an na jimini, an na ellerni, nan coni salle ke ŋa. I ga ti an na soni noxo su, kenda koy, wa an ga ra hube salli, kutte be ga toxo, an na salle ntahu na ken kutte kiɲandi. Honnati an cagene an calle ke wo mancuwayi. An cagene an calle ke wo mancuwayi. A ga ɲa moxo sita minninga a na salle murandiniya. Allahu a'la wa a'lam. Naam, watunte gana ɲi sasa ani batte ɲa di. Wa ani xibarun cusu dabarni batte ɲa di. Wa nan kata senondini na parandi sallen dangani, a wa xotono farlan callu ku karagi su danganiya. A wo geme bana salli an da laxanciran ka hume ba, a na huturon kadu saxon ka hume ba, o na ti moxo siri. Ibn Baz rahimahullah, ila tirni ke masailai. A ti basun tayi, watunten dangani ke ali halanci ha kamma, a na salli an da laxanciran ka hume, waxati nuku hililu bana mbedi. Mana salli hana ŋaxati, ma kenga laxanciran ŋaxati. Kenga na huturon saxon ka hume, huturon ŋaxati, ma saxon ŋaxati. Kudo golle ke gani ono a demandano nda moxo kebeya. Na sharia ka humande liti haju ɲa danganiya. Be gana sugule kattay, kuna gele sugulanta hinu ɲayi, a ga ka humande ndagandini. A ga ka humande ndagandini. Allahu a'lam wa a'lam. Namu, soronga kebe ɲa lada, i juman kotanu, i ga duwawu ɲankandini daxanon kamma, nanti Jum'atul Mubaraka. Yalli ke kiten na kan moxo? To ana gabe, o sigi to ana gabe digamen kamma di nanti bidiya ɲani. Ho nanti lasilin tayi. Ho nanti salafun gollen ta kamma. Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah. Sheikh Abdul Aziz Ali Sheikh, kebe hay bin Bazi batte kedi sasa, hafidahullah. Sheikh Al Fawzan, hafidahullah. Sheikh Ahmad Najmi, rahimahullah. Sheikh Abdul Muhsin Abbad, hafidahullah. O sigi kusu digamen kamma ke babu di nanti bidiya ɲani. Ho nati gollenta kamma, ho nati lasilinta yi, ho nati salafun gollenta kamma, ho nati bidiya ɲani. A su sagani katta mana bana ne ke ayi. Nanti juman kota me duwanŋe ke kundu me danganiya. Sakat na yankandi daxanun kamma daga na la risala man kini soron me daga na nanti bidiya ɲani. Allahu a'la wa a'lam. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikhana, xanwari. Naamu, watunte anday sallini na tintondi tagaye ŋa gi tengen taxunayi. Wona ka hayi ma yogonu ga ɲana na doren xurxuten kina ga wutu na segendi katti tenge ke na taxayi. Yogonu wa tallanŋutu ma dokko na taxi tengen ŋa. Kusu faren kabandi kusu ya few. O ga ma mugu Imran bun Husayn hadise ŋa no ŋa ni, faren di ɲi sallini dokkon do talla. O ta kinu tara riwaya ke sasa kandi xa kan xote xa hina lixa. A di ɲi sujudini dokkon kamma ma tallan kamma, i hilli su, ma a ga ra bane ŋutu, a ga ra taxi tenŋe ŋa, faren da wutu a da sedi. A yelle bane ŋutu na ri tenŋe ŋa, faren da sedi, sallallahu alaihi wasallam. Faren ta ra ŋa sigintan calli, an ga ra nta na taxu, an ga ra nta yi xa na saxanta ten kamma na salli. Ke sabu da ni mashhur Hasan Ali Salmani a kitaben noxondi Akhtaul Musallin. A da asarunu litino ŋa ni, hebe ga koy nanti ke golle kabante ɲa ni. Nanti xara doron xurŋu tenkinayi, an calli tayi mana na taxi tenŋe ŋa, walla an takki, ana tagayen takki, walla na hutu na taxi tenŋe ŋa, nanta kabante ɲa ni ti ke hadise yi kondu. O ga ma mugu Ibn Umar ma Ibn Mas'ud, Akhtaul Musallina ke noxondi nanti i nta sallini mono danŋaniya. A ga na na mane xa bonondini kono na ŋari ɲaŋondi na ɲaxo mono batte, hari a ga nta do aqida karayi. Ken ni na howtu na taxan tenŋe ŋa. Ke say ba da war nantiya. I ga na ken da bara xo i ga ra mono batte ɲa da bari. An ga tu himbone ŋa kiɲa xempa ŋa. Walla xo an ga ra ko moxo kebe ke xa kanu Alla xa kati finjate la ɲera. An ga ra nta sigintan calli, an ga na taxu. An na wuru konŋo ŋa, an na kun ɲanxandi kora ke di honne, sujudi en na yanqa kun ŋure. Allahu a'lam wa a'lam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz, an na kam moxo intinte, a ga inten bakka me di xa nta karni. Kudo an pata mbinni ɲinte kena hutina mbogu me di. A na sentinde ne wandi. O na ti ken dagante ɲa ni, i go do yaxare su danŋaniya. A ga na ɲi siha ga heti a ga mali na yi keremu ma a simpinte nga toxayi. Hari an ga na salli jirage jigaranta, a ga nta jiragana. Basuntadiya. Allahu a'lam wa a'lam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaji, a kiran kettininde kunda haminta on xorenni. Sere nga na ɲi Alla kute gollen kamma. I ga na ti ke wara, a na ti i ga ma toxo Alla la, i nta toxo sere danŋaniya. Bireno a wari ni xanjonden babundi yadante. Awa, i nda tana ke fo fulana wara, a na ti i ga ma toxo Alla, i nta toxo sere da. A wara ni Alla kuti yan xara ke ŋa sere na ɲi batarangollen kamma. Hubi a ga n xawa na ɲagu soro ŋa. Ke ɲagu ye ga da ko yananta wa yaguno Alla ga yi. Digan bononte ɲa ni, yadantan digame ɲa ni, xallan xotan digame ɲa ni, fasixin digame ɲa ni. Sere be ga tini nga ma toxo Alla, nta toxo sere danŋani. Hadise nga Muwatta, farin hadise nanti, إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Awa gelli fo ɲogo be o ga ra ga gelli annabi ɲimpanon cu digame ŋa su ga da ken ko nan tanganta yaguna na honya kebe galle ŋa danŋaniya. Sere nan xa yagunu, nan xa yagunu soro ŋa la kuten kamma, i ga na tan ke wara nan ti nga ma toxo Alla, nta toxo sere danŋaniya. Ama toxo Alla xa, nta toxo Alla danŋaniya. Anta toxo Alla da mene. Awa ga sere su ga ma toxo soro nda. Anta toxo Alla xa danŋaniya. Tunka ŋa subhanahu wa ta'ala, a da adamarenmu ɲa ɲa gor ɲalle mo ɲa ɲaxen kamma, o ya ɲagunu me yi. Mumini xalasinto ɲagunu Alla i nan xoto hohoyi. Xa ku benu ga nta yagunu Alla, i ya nta yagunu soro ku xayi. Mpa junta di soro nga da ho ko, nga ma toxo Alla da nta toxo sere danŋaniya. Yo, an na tu karama jiga wonto aga manca ɲani kenŋa. Ken moxon dambe, an ma mulli. An ga na kara ken kamma, an ta jamu ɲinan kani alxiyaman kota de. Man nan ga nta toxo Alla da kuna. Jalla nga ni Alla n cere ɲa yi. I na digame kerni moxo ay xo Alla be ga nda ra su, i ga ma toxo kenda, i nta toxo sere da, bo sere nta xo Alla moxo. Garen digame ɲa ni, tongun digame ɲa ni, i ga da gare muru tayi. Yadantan digame ɲa ni. Yadantan digame ɲa ni. Alla tiniya xa hinne hinunŋa. Ku benu ga ɲi ɲaxen kamma. Xa hinne Alla tagi hon benu ga ɲi ɲaxen kamma. Alla be ga kammundi a xa na hinna xayi. Hinu kuno duru kuwa naxa. Gollu ku wurno duru kuwa naxa. O na toxono time ti Alla yi. Yo, an ken ta xanjonde wutu nanti boyini, nga ma toxo Alla nta toxo sere danganiya. Digan bure. Allahu a'lam wa a'lam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaji, axi keran ke tirinde kunda haminta xun xorenni. Sere nga na ɲi Alla kute gollen kamma. I ga na ti ke wara, a na ti i ga ma toxo Alla la, i nta toxo sere danganiya. Bireno a wari ni xanjonden babundi yadante. Awa, i nda tana ke fo fulana wara nanti i ga ma toxo Alla, i nta toxo sere da. A warani Alla kuti yan xara ke nga sere na ɲi batarangollen kamma. Hubiya gan xawa na ɲagu soronga. Ke ɲagu ye ga da ko ya nan ta wa yaguno Alla ga yi. Digan bononte ɲani, yadantan digame ɲani, xallan xotan digame ɲani, fasixin digame ɲani. Sere be ga tini nga ma toxo Alla nta toxo sere dangani. Hadise nga Muwatta, farin hadise nanti, إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Awa gelli fo ɲogo be o garaga gelli annabi ɲin panon cu digame nga su ga da ken ko nan tanganta yaguno an na honya kebe galle nga danganiya. Sere nan xa yaguno, nan xa yaguno soronga la kuten kamma, i ga na tanna ke wara nanti nga ma toxo Alla nta toxo sere danganiya. Ama toxo Alla xa, anta toxo Alla danganiya. Anta toxo Alla da mene. Awa ga sere su ga ma toxo soronda. Anta toxo Alla xa danganiya. Tunkanga subhanahu wa ta'ala. A da adamarenmu ɲaɲa gor ɲalle mo ɲaɲaxen kamma. O ya ɲagunu meyi. Mumini xalasin to ɲagunu Alla i nan xoto hohoyi. Xa ku benu ganta yagunu Alla i yanta yagunu soro ko xayi. Mpa juntadi soro nga da ho ko nga ma toxo Alla nta toxo sere danganiya. Yo, an na tu karama jiga wonto aga manca ɲani kenga. Ken moxon dambe amma mulli. An ga na kara ken kamma, anta jamu ɲinan kani alxiyaman kota de. Man nan ganta toxo Alla da kuna. Jallangani Alla n cere ɲayi. I na digame kerni moxo ay ko Alla be gandara su i ga ma toxo kenda, i nta toxo sere da bo sere nta ko Alla moxo. Garen digame ɲani, tongun digame ɲani i ga da gare muru tayi. Yadantan digame ɲani. Yadantan digame ɲani. Alla tiniya xa hinne hinunga. Ku benu ga ɲi ɲaxen kamma. Xa hinne Alla tagi hon benu ga ɲi ɲaxen kamma. Alla be ga kammundi a xa na hinna xayi. Hinu kuno duru kuwa naxa. Gollu ku wurno duru kuwa naxa. O na toxono time ti Alla yi. Yo, an ken ta xanjonde wutu nanti boyini, nga ma toxo Alla nta toxo sere danganiya. Digan bure. Allahu a'lam wa a'lam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaji, sere na mobilin xobo na kini sere nga nanti kota su a na 10000 werse katanga. Kota su a na 10000 kinan kenga. A ken na daga golita ya gana be kita ken kamma kita yani kenga ma ken dagante ni, ken dagante ni, ken lono luwasinde mbabu ɲati. Ken do alhalanta bana, sere nga tini, 1000 dalan payi xasusu an na 100 kinin keyi. Ken ni riba ɲayi. Boy nan pagara sumundi xalisi ɲayi. Nan tana xalisi tugan kenga. Ken babu ken di a gemme me gol mudaraba ɲeme gol ɲalle maxo. 1000 dalan payi. Daga xo wanna nga getayi. Xasu tumi su, ma xaso su, ma sine su, tono be gana kite, o na ken taxandi, ɲa honi 1000 dalanga. Voilà. Ken do luwasinden ta bana. Luwasinde an da yo ken ɲa wutu na kini sere nga nan tan daga gollitayi. Ken ɲa moto yi ba, ɲa sareti yi ba, you know, ɲa daba yi ba, daga gollitayi. Nke na a kinna nga, na luwasina nga, mani me xayi. 10000 yayi. Ken ɲa seha nga ba, ɲa jamane su xalisi nga ba. 100 gode yayi, 100 dala yayi, 100 euro yayi. A kamana daga gollitayi. A gana 200 ya kita ta keɲana, a gana 150 ya kita ta keɲana, a gana jata be kita ni ka an ken na masikiya luwasayi. Manda daba ke a luwasa, i basunta ken, Allahu alam. Na mu yigo ani a da yaxare muru. A billa gara wono ta ya sikka nanti noxon ŋa ya da a hinko sarano dangani da haren ke yaxaren coron ŋa kunti hontay. Yaxaren lo halle a daga ɲi noxon ŋa yi. Diga mande penta a ga ro ti ken yaxare ken kiten na kan moxo, ali halan nan xawa ɲana kan moxo. O na ti gella gana ɲi gara yaxu ke taxu noxon kamma. Yaxu ke ga siti noxon kamma. Hari yaxu ke me nta sahana min illa sitini sitindi kurumba ŋa yaxaren jidi halle. Yaxaren jidi halle. A gana ɲi a ra noxon ŋutu yaxun citi halle a do kinen naxa ɲa. Gelli kinen ɲimme ya batte ga yi. Yaxun citi halle a do yaqqe ke gara saqalle maxu ɲa. Ken ken na remme ta ho wonta kendi. A gella gana ɲi yaxun citi halle a na ra noxo buren ŋutu. Sangen noxo. An ta daga na lotaya. An ta daga na kapalle maxu dabari ma yaxare ke gana jidi birabe. A gana ɲi a ga kiɲayi an ta tu, a ma ɲi ga kite ke tu, hohonta yaganta Alla to baka yaxare ke hina. Nani ma yerro yaxare nga jidini. Ken palle yaxare lawai hallene. Xa bi shart yaxare nan tubi a gana yi sangaren me ɲa gana ɲi, a nan tubi katta Alla yi. Muminin nan katu sanga nan ɲaxini man tubi a shartini ke ɲa yi. Nan katu toxo dome ma nan tubi a. Yaxare ngana tubi ho noxo don xulle, tawbatan nasuha. I go ngana fahamu nanti rawa muɲini, i na toxi dumaxa, na toxi dumaxa. Xa shartin ken niya, saqalle maxunta dangini naxa, ma noxo ke ɲanxa gana ɲi halali lemme ga heti. Ala wana keti kondo, Allahu a'lam wa a'lam. Nam ken palle an ga da foto no kubiyoni yanqandi kondu, a ga kon nanti Imam Maliki, a da koyi nanti nuxu ɲintunci yenna na gelli bidiya ɲa yi. A ga bange soron naxa. O na ti mas'alatul ikhtilafiya ɲa ni to anu ngara me so xadi. Wonu walla nanti ihfawu keni nan ɲi an nuxu ɲintu kusiya. Hadisu benu gari nanti xana xa nuxu ɲintunga xani xesu. O na ke ɲa walla ho jitantenga nanta nan nuxu ɲintu ku xesu. Fotonu sikki a na yere xonne nuxu ɲinte ke sinde. I da xiri dumbum bartime kamma kenga na koy nanti kemma ɲa. Ni toxo xa xadi an ganti kutunu. I da xiri dumben barti ken xa i na ho kutunte ke. Awa, na xiri dere xay mallo ke ɲa yi, na koy nanti ke ɲa sirenni. O na ke ɲa walla ho jitantenga. Imam al Albani da hadisen cabatindi nanti fare ɲimme sallallahu alaihi wasallam a da al Mughira ibn Shu'ba nuxu ɲintun kutu na kambaro sarin kexundi wure, huwe ga saxu ken kamma na kun kutu bakay, ken na xisunde ke tallankoyi. A do fare ɲimme sallallahu alaihi wasallam hadisu kula gatini xana xa sinko, xana xa nuxu ɲintunga xani xisu. Ken bire ihfa'u ke kundu yogonu da wari nanti ni kutu ani, ma an nuxu mpate, an nuxu nkanta nuxu ne kata. An co mpate ku i hina jinga bange kutunde ke wure na kutu siri. Xani anti kutunde ke an pasu, sinde ke. To ani kono wala nanti sinde ɲan pasu. Yo, xa kuna wala nanti xesunde ke an pasu. Umar ibn al-Khattab asarun caha nanti a ga na butu a ɲi noxon ɲintun tolomini ni fute. Ke su da koyi nanti honu ku ŋa ɲini no ŋaniya. I ga nta sini bakkay mo ma few. Allahu a'lam wa a'lam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz, an na kam moxo. Yaxare a na ga fati yelli a gida ɲigo saxe habe, kella ɲaxare lawa saxe na kompendi ba. O na ti ke ŋure ne nanti ke yaxare kundu, a ra wa i roni i bayi kompendi ba, bayi mfati halle. Ibn Uthaymin rahimahullah a ti basun tadiya. Bon, hadise be gari farenga sallallahu alaihi wasallam, a kabandiya sirenan ka humandi بين المرأة وعمتها وبين المرأة وخالتها. Faren kabandiya, A xa na yaxare di bayi kahu yaxu konpen noxon di, ma na yaxare di i ma tugunne kahu yaxu konpen noxon di. Saxe ngida ɲaxaru. Xa keni ni kahumeya. Bane ga na fati, bane larono bane konpen di. Yaxare ga na i konpe di, a ga na fati, a bayi ra ro na konpen di. Yaxare ga na ɲi yaxi konpe di, a ga na fati, gira ɲi golle ɲaxare lawai ro na konpen di. A ma kabe sariyan di. A ma kabe sariyan ken di. Ke moxo a ni ma tugunnen xa yi, saxe ngida ɲaxaru. Wallahu a'lam wa a'lam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sajan na kam moxo kare moxo, alhamdulillah. Aywa, ke xoni jarabi ɲani ke, Allah ga na ni wondala xadangane xana xadru ten kempande bari xana golle tana muru. Yo, boy, senqisi yanga Allah kute ɲani. Yo, serenta xawa ɲamare batele barni tege hodana tagandan kuma kuta. Golle suyi gatini karta manga dan cin kanya siti wa wonon kara golle pe ɲurbante ɲani, Allah golle tana muru, Allah ga na ni wondi. Wala xa ke golle ken ken do senqimare enta gemme boyni gasi ndingira ɲagani. Awa, an ga ma yokkullondi moxo yogo di, imbe ngara wa ɲinte lagana ken dan zente ɲani. Yo, xa darura het islamin nan goli ku gol ɲallanci hanu. Darura ni mani xa nan tinga ma dabar sun tabirene. Walla wa hotor ni mbira nga tun kanni Allah. Allah ga na ni wondi. Iyo, nan cin kesi ana malla yan kare xa. Anta hottono la yake xoni faren kutande ɲani. Allah kute ɲana xayta. Wala ko an kama nga dan cin kenci. Ya kata ngana sen kenci la ya kallen kani. Allah kute o hilli hagar no ngani. Faren ngati sen kenna maxa si ken dabari. Gat la ya kallan kam isin kenci xadi ken xa dabari xadi. Iyo, xa hontana ka tannan tubi kata Allah. Allahu a'lam wa a'lam. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maxanbane be nta yaxarin pitu. A do yaxanne be nta yigotu. Ken yaxanbane ga na kiɲe ken yaxanne ya ga da xusa ŋutu na noxon lay. Yalli an xawa howa kinnay ken di ba boyini a ga da xusa ŋutu. O na ti jeni muso ɲana kabante ɲani. Mani xan xawa ɲana. Sariya nga na ɲi marano nga da sariya ntere ndo ɲi ɲon noxondi na katu kame jane na xata. I hilli su i go kiro yaxare ke su. Mais soxe nga do yaxaren xatanden di xa dalilun poxulen nga di ke na i su xatene ya. Na ho katu kame jane ni xata. Debe ndi sine. I maxari. Soron na maxi wani gatini jenano ko hay kuy ke kon. Golle kame xenta xum maxa. Ken palle ho tana suntano. Yeli ken ceriyan pigantano ngani, sarno na lemunu ngani jikkundi, ini bexu, ina bexe condi maxa. Dinan take nan tina, jeni muso ke laga yaxanbane nga ma yaxanbane coronga nan tina kini yaxaren di soronga. Hi kurumbani ke a gari Soninkara. Lemme ke hetare mey, ko Soninkara ga saga ɲana keta nan cage jeni remme ŋutuna kini habayi. Ganni ke maɲino ngani ya, toxori ma batte ɲe, way be ɲana garo saxen batte nga. Sasa i sage kini lemmo nga, i sage jeni muson xaraganiya. Ke kabante ɲani. Allah ganno famu do dina nga. Allahu a'lam wa a'lam. Wa alaikum salam. Ustaje, o tarde ke lahiya nga xatun dangi. Layatiye, diga mande penta, Allah way kahirin kunu layatiye ni borat moxo siri layatiye hadiya nga, hadiyan to ngana diya. A ke ma xerexere nanta kini bannanu ɲayi. Allah ila ya kinnen kinne an mayi, an paba, an nega, an taxallemma, amma an xana, a ken peti sadaxa kundunga. Hadiya nga tongana kendiya. O ga be tu tuwano ndiga mun ga nan talla wayla ya kinnen kinni an taxallen kahiringa basunta kendiya. Allahu a'lam wa a'lam. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaji xana kam moxo. Debu xoro kuyi, a na ɲi sere masoro kara gime xa goɲallanga. Juman calli nga xate ngana kiɲe, wona sallen xiri xana juman calli no ngani kenta gemme. Ida bi mbaji turne tarantay gemme. Anga tu kelo ali halanta bana. Soro xa gana ɲi a xa wa gol ɲallayi gundun debeyi misiren tano juman tano ŋaniya. A xa kulla way juman callini Albani wa ke ŋalla ken moxo diya. Xa gana ɲi xa ga ku debu xoro yi Amerique yere, ma France, ma Espagne, ma debu benu ketata jumanu ngiya. A ma ɲa golɲaŋano yi, nan taxana gundunde be ay juman tano, misiren tano sakati ke juma, A nta gemme ya soro karagi nan taxa kunna xutuba xara, xa na salli xa goɲallanga. Ken di keta, misiru nduron toxine, boyini, Allah wa goɲalla ɲini silaminu karagi wano, silaminu tammi yano ŋani, tammu do karago yimme. Ho ganati, i nan cigi, i nan jaman calli, i nan jaman juman calli, i goɲalla ke, misiru nduron toxine ya. Golle yani, i be mbaji da tirnda ya tanta dagana, tanta gemme. Allahu a'lam wa a'lam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz, yanna kam mo kore mo. Sere ga na ɲi baton noxondi, janaba dan kita, wurdun kuyu. Yanqi moxon tammaxa, a ɲana kam moxo. O na ti a ga na ɲi joxi ga no ŋani, baton ga sappinji ɲa kamma, gelli ke ɲa ga na problème ke sappinji ke senoyen daga na ta ya. Allah way lo haka na kupandu i nan keno tayi. Yalla ga na ɲi ke moxo su ga nta di, moya ga nta fere, Allah nta yanqini ya fere. Allah nta jiyo kandu ya, moyen ta fere. An tamma miniya. An kaman tamma miniya. Xa nan doroxoten xenpancu su dabariniya. An ga ra wa yanqiyen peren kitana moxo kebe. Hara ga na suxule kiloti be ga ŋa, ken bane na ɲa ŋa. An na jinjoxandu yi, a nan kiɲan pate ke su yi feren. Yo, an nan doxoten ken xenpaɲa, an ga janaba ke yanqini moxo. Moye ga nta birabe, xa kanu Allah xa kati fin jate la ɲara. Ken bire an cagene kata tamma miye ɲayi. Allahu a'lam wa a'lam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz Yote Amina, duwan cirun Allah gandira goda kadanganiya. Ho hana kawmande ŋa na ɲa, na huturon calli na li, saxon callen xiri, ken ni bidiya ɲa, salli xille tanan tano ŋaniya. Almami ŋa ho be tana ɲa na, na sigi mi koro ŋa nanti xari de, o harne ka humandiya, boto xa ŋa di. Ke xa nta gemme, ke xa ni bidiya ɲa yi. Xa ga na huturon callen xiri, soro benu gari. Xa na huturon calle, xa nda duguta, salli xillana na sallen cigindi, a xa na saxu hon calli. I be ga no ya hay kenga, xa na yille soron xille halle xadi, salli xille ke mana. I be ga ma hammin taxu na liɲimi huturun callendi. Na yille ken xilli nanti xari de o harni ka humandiya. Law sunta kenga few. Law sunta kenga few. Wallahu a'lam wa a'lam. Naam, duwawu ke be ga nanti, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, tanu sikki. Allahumma as'aluka aljanna, tanu sikki. Ke konni farlan calle suwa halle ba ma soxobano ne leɲane. O na ti ke sinten to farlan calle. Hadisi be gari na ko tanu ɲeri, ŋa ma mugo nanti soxobando huturo ɲani ba, mala xancira ɲani ba, kilu mugo do kenga xa hadisi ke ma saha, digame ke suni ke ɲayta. Duwawu kallangunte yani ta, a sabati ken xoni, an ga na ti, Allahumma ajirni minan nar, tanu ku sikki, imben na ti, Allah an komen ŋa a tanni kisi bakka ŋa, a tanni kisi bakkin ke imbe a kisi. An ga na ti, Allahumma as'aluka aljanna, Allah nda ɲaga aljanna, aljanna na ti, Allah an komen da ɲagin ke aljanna yi, a rondindi. Yo, xa hube garna siti, salli waxatinu ŋa, kun hadise masaha, ma tanu ɲeri ma ken xa masaha. Hilli suna hadis bane ke adi. Allahu a'lam wa a'lam. Naam, yelli misire laway ɲana sanko hono murundira ŋa ba, ana usindira. Na ko micro noxondi, microphone noxondi. Yego haren canko de, yego sin canko de, yego sugon canko de. Iti docteur ŋarni de, ke sunta gemme few. Ida bin baji tirindi na misidu kuɲa na Usman tindingira ŋa, a ta dagante heti. Sakati ke, sakati ke hebe ga ko sanko hon xibare. Duran hadise ɲana kenga. Farenti sallallahu alaihi wasallam, xa ga na sere mugu a gi sanko hon muru misiriyandi. Ke nanta harana, ana usude na bangan na xarude. A ga da hin ko soron nangar misiriyanta nanti awa hure, hare sanki ke maxa de. Sere be nda wari. Xamin pare ngari ba farenti wonanta kamanda yila laganta an pare ke saganga. Anda mana xa famu na gango gangu ko salli xille, ko salli xille gango gangu mo xolo. Ino microphone noxondiya. A ɲa ken gangundi moxo ba. A ɲama ɲa gangundi moxo yi ba, miside dingira heti kunŋa. O ko ɲamana o debun ŋa ganni, ku hinda munda ɲa, sere yana wala o debe ŋa ga yala ŋa. Xa da mugu de jaman. I ta xa na ɲa degume mbanŋe. Xa da mugu de jaman, i ti ke fo fula wana ɲa, wa ɲana. Xa da mugu de jaman, i dogotoronu ŋarini. Xa da mugu de jaman, yogo haren canko. Aha. A kama na ro deben killun ce ga gangunde dabarni. Xirsun ɲi ken dabarni daru i ga du tangana, la'alla i ga du tangana i maxa ra daga ke hi kabanti a dabari. Na miside ɲa announcement dingira ŋa. Yo sasa keta nanti microphone nu ŋa no keta, o ke ɲa tumanteni keta, xa n daga xa na xusa ɲa, na miside ɲa gangundira ɲa banta banga keta. A sire he few, Allahu a'lam. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sajanna kamma o sire ŋa na sallini i ga nan xiri, an na mane xa ɲana. I ga nan xiri an ga sallini an ta ɲimini. A ga nta sere ga na ɲi barajin calle an cara na ga nan xiri. Amma man paba an na ke ɲiminiya. Na hilan callen noxondiya. Woni na hilan ni barajin calle ɲa yi wajibi hetan kamma. An cara non xa ɲiminden ni wajibi ɲa yan kamma. Tuwanu ŋa dalilun baka Jureji xisanti. Ken bire, a ga heti ke ayi, sere tana ga nan xiri, an korene ya. Ken na xusantirindi bane ke jaabi xusanti. I ga nan tirindi yanga salle no nan doro me ɲomi nanta haydo ke ana mako basunta kendiya. Nan kore, tanɲin kollanŋa, man tanɲaxonŋa, man kittunŋa, salle noxondi, kora enta hobonandini salle. Digame ɲana salle bonandini. Ma salle bonandi hini tananu benu gano ŋani ka hini digame ŋa. Xa kore enta ho ɲana. Allahu a'lam wa a'lam.